Anoi proximae che mal proximae. Bonvenon al trainado pri felgruperigo. Cani povas tui comenzi per demando? No, mi petas che ciù per via braco citie, ciù per zoomo, levu la manon. Se vi jam zorgis pri varbado por Esperanto. Ciù vi jam zorgis pri varbado por Esperanto? Buone, mi vidas plei multegon citie, ciù ancau niei retai amicoi plei multe levis la manon. Iu ridas, minestias, ciù tias signo de... Yes, no, vidas anca un umano... Duobla representigio, sed tre bone. Due demando, vorresti un più specifai. Ciù vi volas e fiche varbi por Esperanto per modernei iloi? Se yes, levo una mano. No, mi vidas play parto nella ciambro, io dubas pri modernezzo dei vidas, io ne vola silin, tamen, do mi vidas, mi vidis in mano le vita in anche de miei reta e amico, ti asso strebone, do, ien ni, chiui helpos nin pripensi al efica barbado, questa la trenisto, e do, mi estas Michael Boris Mandirola, mi estas Ines, che mi estas cupo provoslavo. Kaj ni havas ankaŭ nia teknikisto Marion. Kaj estas io por diskuti nun, ĉu ne? Jes. Ni verbas por Esperanto, ni bezonas alparoli nian celan grupon. Estas iuj homoj, kiuj havas iujn proprajn sentojn, kiuj havas iujn proprajn interesojn, kiujn ni devas respekti por pli bone alproksimiĝi al ili. Imagu nun. Kai malproximai nea amikoi kai proximai, por momento spertu vian propran emocian reagon al tiu ĉi miaj demandoj. Ĉu vi volas subteni vian ŝatatan aferon? Jes, unua. Dua. Ĉu vi volas subteni vian lingvon? Kaj tria. Ĉu vi volas subteni Esperanton? Google rimarkis iun diferencon inter tio. Levu manon aŭ kapjesu se jes. Se vi sentis jes, estas iu diferenco. Do mi vidas plurajn reagojn pri jes. Kiam mi parolas al esperantistoj, mi parolas pri Esperanto, ke ili bone reagas. Si parolus ekzemple kun Marion, mi parolus pri okcitana lingvo, kiam certas, ke ŝi multe pli bone reagus ol paroli nur pri lingvo. Tial amas mesaĝoj iom post iom ne tiom bone funkcias, ĉar ili estas tro ĝeneralaj. Kaj en merkatiko mi tamen volas sendi iujn mesaĝojn, mi volas, ke homoj faru iun agon, al kiu ni alvokas, sed por tio ni bezonas apartigi tiujn homojn al specifaj grupoj kaj celi mesaĝojn specife al ili. Kaj kiel ni tion faras? Mi simple dispecigas la celan grupon al kelkaj elementoj. Kiel? La kunaj trajtoj de tiuj grupoj. Por ke homoj havu senton, ke la mesaĝo estas verkita kvazaŭ precize por ili, eĉ estas verkita por pli granda grupo. Do ni proponas nun ekzercon al vi. Ni kreos kvar grupojn, do ni povas krei du grupojn da retaj partoprenantoj kaj du grupojn de nia ĉambro ĉi tie. Do prenu la seĝojn, distribuu en du grupojn, vi diru op tiel kaj pripensu, la tasko estos trovi kvin celgrupojn. Pripensu pri kiuj estos kvin celgrupojn en Esperantujo kaj kiajn mesaĝojn vi skribus al ili esence. Eble reta estos ununura grupo. Aĉu? Estas ni povus fari du kaj du, sed anjo vi devos selekti. Do simple pensu pri la celgrupoj, tio estas sufiĉa. Do prenu la seĝojn, skribu en grupojn bonvole.
kai Marion zorgas pri la reta. E kiom da minutoj? Kai ni diru 3 minutoj vi havas. Okay. Mit tamen wie auch das mit? Nun mi aŭdas vin. Yes, estas interese. Nun mi aŭdas. Nun mi. Do mi ne scias ĉu estas mia konekto, via konekto. Yes. Yes. Yeah, sed. Saluto. Sed tio komencis kiam vi komencis registri ankaŭ, kio estas interesa afero. Do kio estas princa grupoj? Ĉu estas la tasko, ĉu ne? Vi pensis princa grupojn? Ja, mi ne scias. Eble mi komencis. La organizanto frustriĝis, ke li tute ne moviĝis. Do, de kiu lando vi estas, sinjoro? Bone. Nun tempo pasis, kaj mi scivolemas pri la celgrupo en kiu vi trovis. Do, mi trovis. Do, ok, bone. Bonvolu diri la celgrupo. Ok, do mi diru tion de nove, eble oni ne bone aŭdis, kiam vi diris ĉar vi estas malproksime. Do mi memoras infanojn, adoleskulojn, mezaĝulojn, emerituojn kaj amatojn de lingvoj. Ok, do ĉu eble unu el la retaj grupoj ŝatus diri al kiuj komputoj ili alvenis kaj diri al ni la kvin celgrupojn kiujn ili trovis? Do bonvolu eble de la grupo de Pšena kaj Jean? Yes. Do ni estas multaj, sed ni pensis pri lingvemuloj, pri homoj kiuj interesiĝas pri egaleco, homoj kiuj ŝatas vojaĝi, sed ankaŭ aparte biciklistoj kaj homoj kiuj ne scias kion fari en sia vivo. Bone, dankon Šemek. Do ni aŭdu nun de la dua grupo en la ĉeesta ĉambro. Kaj fakte ili estis pli rapidaj ol ni, do ĝuste ni same celis tiuj ĉi grupoj, kaj mi povas aldoni ankaŭ homojn, kiuj estas naturamikoj,
au homoi kiel nomataj verduloj, do povas esti ankaŭ dekstruloj, maldekstruloj, dependas de situacio. Ok, dankon. Kaj kio pri la lasta grupo? Rete? Ĉu tio estas mia grupo? Estas, Anjo, ni aŭskultas. Do, ni vere havis teknikajn problemojn, ĉar alia membro de la grupo havis facilan retkonekton, kaj estis iomete malfacile, sed ni havis du, mi opinias, mi ne scias, ĉu estas konsento inter la grupo. Unu estas homoj kiuj parolas nur unu lingvon, kaj mi ankaŭ pensis pri homoj kiuj kontraŭas la ideon de Esperanto. Homoj kiuj kontraŭas la ideon de Esperanto. Ok, tre interese. Dankegon al ĉiuj. Bonege, do nun ni ekzercis pri tiuj grupoj, kaj nun eble devas pripensi argumentojn pri specifaj tiuj grupoj. Do ni ĉi tie listigis kelkajn pli frue, dividas interesaj neatenditaj mo-akuzativoj, kiuj memorigas iomete la pra-Esperanton. Sed krom tiu detalo, eble via grupo tie ĉi en la ĉambro okupiĝas pri pripensi argumentojn por plurlingvuloj. Kaj jes, la dua grupo en la ĉambro okupiĝas pripensi argumentojn por unu lingvuloj. Kaj rete eble restos unu grupo kiu pripensos argumentojn por adoleskuloj. Kaj vi havas ekde nun 3 minutojn. Bonan laboron! Sasha, ĉu vi aŭdas min daŭre? Do ĉu vi formos subĉambron por la retanoj? Jes, diru al ni, Przemek. Jes, jes. Ok, jes, jes. Do, mi ne ankoraŭ ne estas en retĉambro. Baldaŭ, baldaŭ. Kaj retaj samideanoj, ĉu por vi enordas, ĉu vi bezonas helpon? Jes, mi ankoraŭ ne havas la ĉambron. Mi esperas che vi valda un po' posso attingere a ciambro. Uno minuto. Se
Jam tempesta. Bene. Ciò ni deve sapendo io mette che nia i reta i gli amico e vengono al mia grande salono. Dai, casa ancora 30 secondi. Ancora ideo in penso in ci revenis ni ai cari retanoi? Fallo. Bene! Due secondi, ok? Mi vidas. Ni in retano in un pune. Do, presento l'argomento in chi indipensis por adolesculoi. Yes, cara iretano. Yes. Andrew Vifaros. Yes, doni pensis pri estes bone por konatigi kun homo je la sama aĝo. Estes ankaŭ bone por se ili agadas por organizoj do bone okazo por spartigi kaj gajni sperton. Kaj ankaŭ pri sekreta lingvo, do estes bone havi sekretan lingvon kun amikoj aŭ por ke ili agu por bone pri temas. Bonege, dankon, tre interessanti argomentoi. Kai nun la gruppo che lavora pli plurlingvuloi. Yes, plurlingvuloi ŝatas lerni novajn lingvojn. Du argumentoj, ili pli facile lernas lingvon ĝenerale. Tria, ili havas pli vastajn kulturajn horizontojn. Yes, so bella positiva giuisma alira mi proponis che non incavas al gruppo un pri unu lingvulo chi in argomento mi proponis e sa spunte persone chiui prescauci ambires mi ne slovas lerni lingvon, mi ne bezonas fremdan lingvon, sufiĉas por mi mia propra nacia. Sed tie maniere mi povas diri por homoj, ke vi vivas nur en via propra mondo, kaj pere de Esperanto vi povos vivi en iomete pli vasta mondo. Pere de ĝi vi povos trovi novajn amikojn, vidi novajn lokojn, vidi novajn kulturojn, do pli larĝigi vian vidpunkton pri la mondo, en kiu vi vivas, kaj ni povas informi ankaŭ homoj, ke Esperanto ne estas tiel komplika kiel aliaj lingvoj, por ni fremda, ekzemple la angla, la franca, ĉu la japana. Kaj certe vi ne bezonos tiom da laboro, streboj por lerni kaj uzi la lingvon, do eble ni sukcesos konvinki tiujn personoj lerni ion novan por vi. Dankon je via kuraĝiga argumentaro. Kai non ne alvenas io metto al momento por resumi ci anche mi dire su yes do lasta demando por vi ĉu vi pensas nun post tiu ĉi trenado ke indas pli fokusiĝi al specifaj subgrupetoj ke celi mesaĝon specife al ili ĵlevu vian manon aŭ kapjesu retanoj levu manon rete aŭ kapjesas. Bene. No, en tiu ĉi trejnado vi lernis kiel gravas gruperigi vian mesaĝon, trovi vian celgrupon, uzi argumentojn speciale por ĝi. En sekvaj trejnadoj eblus
pli construis sur tiu ĉi diamascio kiun vi ĵus lernis. Danke al niaj laborgrupoj unu du retaj du ĉestaj ni vi praktike spertis tiun ĉi procezon kaj nun vi povas uzi ĝin ĉu en via Esperanta agado, ĉu por varbado, ĉu en aliaj Esperantaj kaj aliaj celoj. Non ne audus, ne chatus audi pri viai opinioi, pri nia trainado, do ni tui sendo al vi retrocuplant formularon, do Marion sendos al vi lalikilon. Do mi sendos en la gruppo della IOFO, la ligilon alla retrocupla formularo, kai do mi certas che vi respondos. Buona idea. Do eniro la gruppo de IOFO kai respondo la formularon. Do faru tui.